Seraya Sarawak bisi juluk belabuh ekspor 1 gigawatt kuasa ulih dikena baru ke Singapura ba tahun 2032 pengudah kabel dalam tasik tembu digaga. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg madah pengawa ngaga kabel dalam tasiknya deka digaga konsortium perkara wang ke alai Malaysia ngau Singapura bela bisik pengulih. Kita akan mulakan jangkaan kita 2032. Apabila siapnya pembinaan dasar laut, kabel dasar laut, kerana kita mesti menghantarkan tenaga kita melalui dasar laut ni. Dan ini adalah projek agak terbesar di Asia Pasifik. Di antara kita Sarawak, of course lah Malaysia lah, Sarawak yang mainkan peranan penting bersama dengan Singapura. Dan kalau ini berjaya, yang saya anggap akan berjaya, ia akan menjadi satu presiden lah untuk kita mengeluarkan tenaga untuk seluruh ASEAN, di mana Sarawak akan memainkan peranan yang penting. Ia nyebut perkaranya lebih di randau pemerintah UKAS ngau TVS. Pengguna berkongsi penemu ba Konvensyen Minggu Kuasa Antarabangsa Singapura SIEW 2025 di Palan Konvensyen ngau Expo Sands, Marina Bay Sands Tito hari Satu. Masiti penerang Palama Sarawak Energy Berhad SEB pada keperuji sambung grid kuasa Sarawak Singapura dan nerima pondar berlebas CA Ari Energy Market Authority EMA Singapura kena 17 Oktober tu tadi. Ari Pemisi CA-nya Peruja Sambung Grid Kuasa Sarawak Singapura di aku udah ditisia tumu ngau ditemu oleh maju Ari Suku Teknikal serta komersial lalu sedia nyingkang ngagai renggat nangkanya ngambil boleh pemendar ngau lisen atur ti diguna bak pemansang projeknya. Nya alai ko Premier Sarawak, Sarawak Ransia ngamat ke Grid Kuasa ASEAN, hari ia berkongsi kuasa oleh dikena baru terlebih ngagai bakir serantau. Aku yang Sarawak dia tu berkongsi kuasa ngau Kalimantan Barat, lalu nak lama edak disambung ngena grid ke Sabah ngau megak Brunei Darussalam. Kelimpaharinya aku ya kita yang megak meranang pokok dengan SEB di Kalimantan Timur.